Hola chicos y chicas, bueno, en esta ocasión les quiero enseñar como un jarabe para la tos, para que se te quite súper rápido. La verdad es que hace como 2-3 semanas igual me sentí un poquito mal de la garganta y fue lo que tomé. Y pues sí me ayudó bastante, espero y a ustedes también les ayude. Y bueno, por esta ocasión yo ocupé miel. Sí, ya tengo poquita, pero bueno, es miel, pero que sea pues natural. Ya saben, de esas que luego venden y, o sea, te las ofrecen en cualquier lado, en los mercados, así, etcétera, ¿no? Y un limón, un limoncito, la verdad es que yo ya lo partí y le quité toda la semillita para que no se vea mal. Bueno, para que no te queden, o sea, los limones ahí bueno, las semillitas en tu jarabe, pues creo que no está padre. Y bueno, y azúcar, que es lo que voy a estar ocupando. Y bueno, yo quité todas las semillitas con mi cuchara. Y vamos a empezar, o sea, yo voy a agarrar, o sea, la miel que aquí tenemos. Vamos a agarrar, yo la voy a empezar a abrir. Y yo solo voy a ocupar una cucharita porque pues la verdad es que no tengo tos ahorita, pero para las personas que sí, pues depende cómo se sientan. Si se sienten muy mal, pueden ocupar 2-3 cucharadas de miel. Y pues el azúcar tampoco le vayan a exceder ni tanto, ¿vale? Eso es antes que nada. Y bueno, eh, como aquí ya saben, aquí ya tengo mi yo voy a agarrar. Yo aquí ya tengo mi miel. Miren, yo toda la puse así en mi vasito. Sí, yo ya tengo mi cucharita de miel. Pues está chiquita, obvio. Entonces, yo le eché yo le eché todo el limón. Les digo, ya no tiene semillas, entonces ya va a ser más fácil poder manejarla. Va a quedar algo así. Espero y entiendan y contemplen la constancia de que no va a quedar así tan líquida. Y le voy a poner poquita azúcar. Si esto es lo que yo combiné. Y no sabe feo, o sea, no sabe mal ni nada, ni sabe tanto a limón. Como la miel es muy fuerte de sabor, va a quedar así padre. Entonces va a quedar así la estructura. No sé si alcancen a ver bien. Y bueno, eso es algo súper sencillo que hice muy rápido porque las ideas me comieron vivas. Ya tenía varios videos los cuales no me gustaron y dije, no, o sea, ¿cómo les voy a mostrar esto? Yo hice un collar y me quedó horrible porque lo hice de silicón y dije, no, se ve súper fácil, lo voy a hacer, un corazón y así todo súper emotivo. Ya si quieren verlo, pues díganme, subo el video porque ahí lo tengo, pero la verdad es que se vio horrible, la verdad. Y dije, no les voy a enseñar esto. Y bueno, antes que nada, quiero mandarles un saludo a todos los que me han estado siguiendo en Facebook, en WhatsApp. Y bueno, a todos los que ahí me tienen y me han estado diciendo, o los que me han estado ayudando en los videos. La verdad es que sí quisiera darles unas gracias. Ya saben que todavía estoy buscando una persona que me pueda ayudar con lo de la cámara. Y pues sí, pues sí, es lo que quisiera decirles. Y el anime de esta semana es Diabolic Lovers. La verdad es que quien no lo ha visto se ha perdido de mucho. A mí me encanta porque el miércoles Hayato le empieza a decir a la protagonista que ella es su mujer, y eso porque yo estoy viendo en transmisión en JK Anime y la verdad es que, ay no, yo me encanta ese anime y creo que este fue el que estuvo súper padre esta semana. Eso y la de hoy que va a ser Fairy Tail. Quien no ha visto también Fairy Tail se ha perdido de mucho. La verdad es que sí se la recomiendo muchísimo. Ambas
bueno, ambos animes, y quien lo ha visto y creo que la ha estado siguiendo sabe de qué es lo que estoy hablando. Y pues espero y les guste, les dé manita arriba, compartan el video, ya saben todo ese show y chalá, búsquenme en Facebook, agréguenme y pues si quieren que haga de algo y eso también acepto sugerencias y todo ese tipo de cosas. Y pues eso es todo lo que les quería decir en este video. Espero que tengan un muy bonito fin de semana. Los quiero mucho. Así que les mando muchos saludos y muchas gracias a todos los que me han estado siguiendo, porque la verdad es que sí me han estado ayudando muchísimo, compartiendo el video, denle me gusta y eso, pues sí, la verdad es que sí me alegro porque pues creo que les ha estado gustando, apenas unos poquitos videos que he subido y sí quisiera darle a todas esas personas las gracias y pues creo que eso es todo, así que nos vemos la siguiente semana.